Ce que c'est Lune, de Catherine Andrieux. Il y a bientôt 4 ans, une présence est entrée dans ma vie, non pas comme on entre dans une pièce, mais comme l'eau entre dans la terre assoiffée. Lune ne fut pas d'abord ma compagne, ni même un animal. Elle fut la venue d'un regard. Quelque chose s'est établi entre nous, d'immédiat et d'irrévocable, sans apprentissage. Cela ne se commande pas, cela se reconnaît. Je ne crois pas à l'idée que les chats s'attachent aux lieux plutôt qu'aux êtres. Ceux qui disent cela n'ont jamais regardé un chat vivre qu'entre une âme blessée. Lune, dès les premiers jours, s'est tenue dans ma proximité avec une justesse qui relevait moins de l'instinct que d'une conscience latente, non pas humaine, non pas animale, mais tierce. Une intelligence faite de silence, d'écoute, de pure présence. Elle n'a jamais tenté de me comprendre. Elle ne m'a pas réduite à une histoire. Elle a simplement été là, à l'endroit de ma chair vivante. Elle s'est déposée contre moi, comme on accepte un feu doux dans une nuit sans fin. Il n'y a jamais eu de questions à poser, ni de mots à chercher. Entre elle et moi, quelque chose circule qui n'a pas besoin de se dire pour exister. Je pourrais dire que Lune me tient en vie, mais ce serait faux. Elle ne me tient pas, elle me rend à ce que je suis, elle me réconcilie, elle dépose en moi une lumière que les humains ne savent plus offrir, une lumière pauvre, faible, discrète, et pourtant essentielle, celle de la confiance nue, sans promesse, sans dette. Les psychologues diraient peut-être que je projette. Ils chercheraient dans notre lien une asymétrie à corriger, une illusion affective à déconstruire. Mais ceux-là n'ont jamais été seuls dans le bruit d'un monde qui vous brise, avec pour seule consolation un regard ambré, qui ne juge pas, ne sauve pas, mais veille. Ceux-là ignorent ce que signifie être comprise sans être traduite. Lune ne me guérit pas, elle ne m'apporte pas un mieux-être, ce langage-là est trop pauvre, elle m'habite. Elle ouvre en moi une région plus ancienne que la parole, un territoire souterrain où je peux respirer sans devoir me formuler. Avec elle, j'apprends une autre syntaxe, celle de l'espace partagé, du souffle mêlé, du geste simple. Elle me regarde comme on regarde une évidence. Elle ne me demande pas de changer. Lorsque je suis au piano, elle s'assied derrière moi, écoute. Son regard ne distrait pas, il enveloppe. Elle ne participe pas à la musique, elle en est. Et je comprends alors que ce que nous appelons art, beauté, pensée, tout cela existe déjà en elle, sans formulation. Chez Lune, il n'y a pas d'interprétation, il n'y a que l'être, clair et têtu. Les philosophes ont longtemps nié la sensibilité des animaux, puis ils l'ont admise à reculons, dans le cadre d'un discours utilitariste ou compassionnel. Mais l'expérience me dit autre chose. Elle me dit que Lune sait. Elle sait sans les mots. Elle sait comme savent les pierres, les arbres, le vent, mais avec une attention, une acuité, un soin qui relève de l'amour. Oui, de l'amour, non pas tel que nous le romantisons, mais tel qu'il se vit dans le partage quotidien d'un même souffle. Le matin, elle me suit dans les pièces sans bruit. Elle ne réclame pas. Elle se tient là. Elle inscrit une constance dans mon errance. Et le soir, quand je m'allonge dans l'ombre de la mer, elle revient, se pose contre moi, me redit « Je suis là, tu peux dormir ». Dans cette simple phrase non dite, il y a le monde entier, tous les exils abolis, toutes les blessures traversées. Je n'idéalise rien. Lune n'est pas parfaite, elle est libre. Parfois elle m'ignore, parfois elle m'éloigne, elle ne m'appartient jamais. Mais cette liberté-là, cette distance qu'elle pose sans cruauté, est la condition même de notre amitié. Elle m'enseigne à ne pas retenir, à aimer sans serrer, être là sans dévorer. Ce que j'écris ici n'est pas une déclaration d'amour, c'est un acte de pensée, car il me semble qu'en vivant avec Lune, je découvre autre chose que l'attachement. Je découvre une possibilité d'être au monde autrement, hors des catégories humaines.
Elle m'aide à habiter cette région fragile où je ne suis ni sujet ni objet, mais souffle, vibration, animal parmi les animaux. Alors, quand je dis que je vis avec une chatte, je dis aussi que je vis avec la part de moi qui a survécu, celle qui n'a pas cédé, celle qui attendait depuis longtemps une caresse sans prix, un regard sans jugement, celle que l'une, sans l'avoir cherché, a réveillée. Et c'est pour cela que je l'aime, non pas comme on aime naître, mais comme on aime le retour du printemps.